Чӑваш патшалӑх филармонийӗ сӑн-сӑпатне улӑштарать. Кун валли патшалӑх хыснинчен пӗтӗмпе 372 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрмалла. Йӗркелесе янӑ калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫа хускатма кӑҫаллӑха 49 миллион та 800 пине яхӑн нухрат пур. Унпа еплерех усӑ курнине, ӗҫсем еплерех пурнӑҫланнине культура министерстви тӗрӗслесе тӑрать. Паянхи куна 1977 ҫулхи ҫурт 7504 метр йышӑнать. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн вӑл чылай пысӑкланмалла. Куракансемпе артистсене кӗтекен ытти ҫӗнӗлӗхе эпир культура министрӗпе пӗрле тӗпчесе килтӗмӗр. Шалтан та, тултан та харӑс пуҫланӑ юсав ӗҫӗсене подрядчикӑн 2020 ҫулччен туса пӗтермелле. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе ӗмӗрхи ҫавра ҫул тӗлне филармони ҫурчӗ тата 1204 метр хушмалла. 2008 ҫултан тытӑнмалли япалана паянхи кун эпир тытӑнтӑмӑр. Ӑна халӑх та кӗтет, артистсем хушшинче тата та вӑйлӑрах кӗтсе тӑраҫҫӗ паянхи куна. Ну, паян пӑхнӑ тӑрӑх ӗнтӗ ремонт ӗҫӗсене пуҫланӑ. 100 ытла ҫын ӗҫлет паянхи кун. Урамран та планировкӑсене тума тытӑннӑ. Питӗ лайӑх кунта территорисем пирӗн пулаҫҫӗ халь. Килекен ҫынсем валли машинӑсене тӑратмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Паян кунта тусан мӑкӑрланса тӑрать. Вӑхӑт чылай та, ӗҫӗ тата та ытларах. Архитекторсен кӑткӑс шухӑшӗпе унччен усӑ курман путвал вырӑнне хута ямалла. Ҫапла тӑватӑ хутлӑскер пилӗк хутлипе тан пулать. Ку вара сценӑна тата ултӑ метр чухлӗ тарӑнлатма, куракансем валли амфитеатр тума май парӗ. Николай Казаковӑн филармонине килсе кӗнӗренпех тӗвӗленнӗ ӗмӗчӗ унӑн кӑна мар, пурнӑҫа кӗрсе пырать. Савӑннине пытараймасть вӑл. Хальлӗхе ахӑр самана ҫитнӗ пек тавралла чӗтренет, шавлать пулин те ку вӑхӑтлӑх чӑрмав пулнине кашниех ӑнкарать. Пирӗн пӗтӗм ушкӑнсем ӗнтӗ тӗрлӗ театрсене карӗҫ. Камерлӑ оркестр опера театрӗнче ӗҫлет. Ҫавал, Сеспель, Дуняша стайл, лекторий. Вӗсем трактор тӑвакансен керменӗнче. Ҫавӑн пекех эпир концертсем лартатпӑр Чӑваш академи драма театрӗнче. Пӗтӗм ҫӗрте ӗнтӗ тӗрлӗ япаласене эпир художествӑллӑ музея хутӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пурте пӗрле те спать. Нимелле туса пынӑран пуль, пуҫарнӑ пысӑк ӗҫ никама та хӑратмасть. Подрядчиксем те укҫа ҫиттӗр кӑна, ӗҫлеме хатӗр теҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхсене уҫнӑ май каламалла, артистсен малашне уйрӑмшар гримеркӑсем, ҫӑвӑнса тасалмалли пӳлӗмсем тата накопительнӑй текен сцена ҫине тухиччен пурте пӗрле пухӑнмалли вырӑн пулӗ. Ӗлӗкхилле коридорсенче кӗпӗрленсе, хӗсӗнсе тӑмӗҫ вӗсем. Кулиса хыҫне юлакан калӑпӑшлӑ ӗҫсене куракан чухласа та илеймӗ тен. Мӗншӗн тесен 40 ҫул каялла ҫутӗҫ ҫурчӗ пулнӑскер ҫӳллӗшпе те, сарлакӑшпе те улшӑнмасть. Вӗсене тепӗр виҫӗ ҫултан урӑххи тӗлӗнтермелле, пахалӑхлӑ кӗвӗ-ҫемӗ янравлӑн, ирӗклӗн шӑранса тӑни. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов.